Luton, Tuesdas Lampo, Kionmi Elmetis, El Mia Plafono, Char G Comensis Poli, Kai Mia Patamento, Rodia Preskau vor Polis, ne, Kionne Factio Casis, Sed, yes. Jan, und Jan Povis Flari la Fumon, Kai Evidente G Farigis Treege mal Varma, Char, yes, vi povas vidi che la plasto, la extera plasto, jam, yes, ali coloriĝis po la varmeco kaj ankaŭ la, yes, malantaŭ tiu ĉi kovrilo oni povas vidi, ke ĝi nun estas iomete nigra. Kaj temas pri LED-lampo, kaj tiuj lampoj kutime ne tre fariĝas tre varmaj, sed evidente io okazis ĉi tie, kaj mi nun volas malfermi ĝin por rigardi engine. Kai jen la lampo kai ci aspectas io mette nigra mal antau la kovrilo jar ci ja komencis fakte io mette bruli mi usis nun akan tranchilon por forigi ti un ci kovrilon kai mi pensas ke ci estas engluita kai nun ci estas for kai unu el la kvin led lampoi aspectas nigra kai tiu estas la lampo la led lampo kiu rompis kaj tiel la tuta lampo tute ne plu funkciis. Sed la problemo estas eĉ pli granda, ĉar ne nur la LED mem havis problemon, sed ankaŭ la transformatoro, kiun oni trovas malantaŭ la LED. Kaj por atingi la transformatoron mi devis uzi ŝraŭbilon por forigi jes la antaŭan parton de la lampo. Kaj tion mi nun faras. Existis du Schrauben, kai tiuin mi forigis, kiel vi povas vidi, sed la diskon mi ne povis forigi, ĉar ankaŭ ĝi estis engluita, kai mi ankaŭ devis uzi iom da forteco por forigi ĝin, kai poste mi refoje ne plu povis forigi ĝin, ĉar la du kabloj tenis la diskon kaj tial mi ankaŭ tratranĉis la kablojn kaj tiu liberigis la diskon kaj mi povas vidi malantaŭ ĝi. Jen la unua kablo, mi nun tratranĉis ankaŭ la duan kablon kaj nun mi povis forigi la diskon kun la kvin LED-lampoj kaj jen ni vidas la transformatoron kaj tamen mi havis kelkajn problemojn forigi ĝin, ĉar ĝi estis engluita, mi pensas, sed post kelkaj minutoj mi sukcesis kaj mi ankaŭ forrompis la kontaktilojn, kaj tion mi devis fari por forigi la transformatoron. Kaj jes. Kai G estis treege malagrabla. Mi pensas ke G preskaŭ komencis bruli, kai la nigra fumo akumulis en la lampo, kai tio ne estis bela aspekto. Kai jen la transformatoro, kai ankaŭ G aspektas tre bruligita. Kai, yes, jen cio. Mi pensas, ke ni nun scias fakte kio okazas. Tio nun estas granda bildo pri la antaŭa disko, kiu tenas la kvin LED-lampojn. Kai jen la transformatoro, kiu preskaŭ detruis min apartamenton. Sed mi havis bonan ŝancon, kai nenio grava okazis. Kai nun mit dir was interchangi la lampon kai mi esperas ke tio ne okazos estonte. Do, kion ni nun lernas el TOG? Ni lernas ke oni ĉiam estu atentemaj, ĉar jes, kvankam la LED-lampoj mem ŝajnas esti tre fidemaj, tamen la transformatoroj kaj la aliaj komponantoj mi pensas ne ĉiam estas jes el tre bona kvalito, kaj kiel
Ni nun vidas ili povas causi fajron. Kaj jes, mi tamen feliĉas, ke nenio okazis. Ĝi odoras treege aĉa, kaj jes. Kaj jes, jen ĉio. Mi deziras al vi kiel ĉiam bonan tagon kaj ĝis revido.